Иза хьагучу суртехь вайна гуш ду-кх, хьабаьржаш болу гӀазкхий гуш ду-кх вайна. ТӀаккха шайн паргӀат дӀалелаш бу уьш, цхьа а новкъарло йоцуш. ТӀаккха цхьа жимма а нохчийн къонахчо, шен цхьа дог-ойла а йолуш, шен цхьа кхетам болуш, нохчийн къонахчо, хьажахье, тхан махкахь иштта ца лела, тхан махкахь вуьшта ца лела, тхан махкахь хӀара нийса лоруш дац, хӀара гӀиллакхехь лоруш дац, хӀара оьзда лоруш дац ахь аьлчи, ша шен цӀахь ю, со ша шен цӀахь ву олу-кх цара. ХӀара Россия ю, тхо тхайн цӀахь ду олий. Реза воцуш хӀумма дац олий, матушка Россия олий. Берёза а ду кхуза дӀадоьгӀна олий. ТӀаккха и алар бахьанаш хӀун ду цара? И алар бахьанаш баккъалла бакъдолуш вай оккупировать а дина, вайна тӀехь элалла а хӀоттийна, вайна тӀе цхьа сардалш а хӀиттийна, цхьа шаьш санна болу нах вай къомах болуш, цхьа боьхачу хӀуманах хьожа ца йохуш болу нах а хӀиттийна, дӀалаьцна къам ду-кх вай. ХӀинца хийра махкахь, масала, хьайн культураца доьзна долу хӀума ахь дӀадохуш делахь, хуьлу иза памятник, хила иза цхьа монумент, хила иза урам цӀе тиллар, тӀаккха, масала, псковский десантникаш, проспект Путина, Три дурака олуш йолу памятник юй. Иш оцу тайпа хӀуманаш мостагӀчо дӀайохар иза, доза тухуш дӀайохуш хӀуманаш ю уьш. Хьуна тӀехь дой хьуна цхьа, хуьлий цхьа клеймо эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча, и тухуш, хӀунда аьлча меттехь дой хьуна тхан культура кхаьчча, тхан амалш кхаьчча кхуза, тхан особенносташ юй, тхан къоман особенносташ гӀазкхий дой хьуна. Уьш кхаьчча, цундела хӀара тхан Россия ю аьлла. ТӀаккха хӀинца го-кх вайна Литва ег, Латвия ег, и Балтийский странаш ег, Украина ег, цара хӀун деш ду хӀинца? И гӀазкхишца доьзна мел долу хӀума, и памятник ег там, Ленин памятник хуьлу иза, я литература хуьлу иза, я история хуьлу иза, уже хуьйцуш, переписывать еш, цу чуьра цхьацца хӀуманаш дӀадохуш, хьабохуш бу-кх уьш. И леладар бахьана хӀун ду, оцу гӀазкхаша тоьхна, оцу Советский Союз йолуш тоьхна доза дуй, оцунах дӀакъаста гӀерташ, цара шаьш дӀалацар, шайн къаьмнаш дӀалацар, оцу империс дӀалацар, цунах дӀакъаста гӀерташ тухуш ду уьш. Нагахь санна цхьа мостагӀа ван а веана, хьан кертахь дой хьуна, цо цхьа памятник дӀахӀоттош хилча, цхьа истукан дӀахӀоттош хилча цо дуй, иза хьан керт шен ю бохург ду цунна. ХӀара сан ю, хӀунда аьлча со дӀаваьлча а тӀебогӀур болу тхан дой хьуна доьзалшна хуур ду, меттахь шайн дай хиллий, оха хӀара къам дӀалаьцний, хӀунда аьлча меттахь дой хьуна псковский десантникашна леррина урам бу, Путин проспект ю, Путин район ю. Цундела шу нохчашна хаа деза, шу лайш дуй, оха дӀалецна дуй аьлла, иштта ойла ю церан. Иштта деш ду цара иза. И генаран хьайогӀуш политика ю. ТӀаккха цул совнаха оцу къомаха дӀакхелхинарш буьйцур бац вай. И къам оцу хьоле ца даийта гӀерташ. Тахана чубоьхкина мел дукха бу, хӀун дина цара чубоьхкинчара? Шена тӀевеана мостагӀчунна дуьхьал бевлла-кх уьш, тӀевеана мостагӀчунах летта-кх уьш, тӀевеана мостагӀчунна къар ца белла уьш, и бахьанехь уьш чубоьхкина. Цхьаберш махках бевлла, шен махка са а туьйсуш, махках ваьллачунна хуур ду ша махкан мел сатуьйсу. 13 шарахь Сибрех Ӏийначара дуьйцуш хезний шуна? Цигахь хилла йолу халонаш йийцарал сов шайн даймахка сагаттар дийцира цара. Иза хьал тахана а ду, хьо мичча дуьненан маьӀӀе дӀа а кхаьчча, хьо муха ваха ваххийнехь а, нохчий муха хуьлуш ву, шен латтанах, шен махках дог хӀоьттина хуьлуш ву иза, юхаверза лууш, сагатдеш. ТӀаккха ма цхьа лай хилла, мостагӀа хилла, ямартхо хилла, юхаверза ца лаьа-кх. Цунна лелош ду хӀара бахьанаш. Доцца аьлча, тахана и диканаш оцу къоман мехалла болу дашо санна болу дой хьуна, дети санна болу, деши санна болу дой хьуна, жовхӀар санна болу къонахий байа а байина, набахташ чу а лаьхкина, тӀаккха махках баьхна, тахана хьан чу ерзош еш хӀара хӀуманаш ю. Кала цӀоканаш ю хьан чу ерзош дой хьуна. Ледара нах бу, пайда боцу нах бу, яхь, сий, дин, тӀаккха деналла бохуш долу хӀуманах, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла бохуш долу хӀуманах кхеташ боцуш, воккха а, жима а къастош боцуш, иштта и къам хӀаллакдай, и къам оцу оьрсийн къаьмнашца, церах терра оцу Оьрсийчохь мел долу оцу гӀазкхашна боьха а, цӀена а ца къестош долу къаьмнаш дуй, церах дӀа а эдина, нохчийн къам аьлла долу хӀума дӀадаккха гӀерташ. Даимна а дуьхьал тасаделла а хила долу дела, дуьхьало йина а йолу дела. Иштта сурт ду вайна хьадогӀуш. ТӀаккха кху тайпа хӀуманаш кӀеззиг хӀуманаш дац уьш. И хӀуманаш хьалха вайна тӀехь чекхдийлина хӀуманаш ду уьш. Иштта дуй хьуна, Шайх Мансур тӀера а вайна дуьхьал тӀемаш бина, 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 вай гӀелдина, вай хӀаллакбеш, беш хӀаллакбина. ТӀаккха и коммунизм йолчу хенахь вай ярташка в качестве учителей дуй хьуна, и гӀазкхий хьа а балийна, гӀаланашка уьш вахьа а ховшийна, хьайн ненан мотт бийца хьо йиш йоцуш, иштта хилла суьрташ ду уьш, вай чекхдийлина хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха тахана оцу тӀе догӀур дуй аьлчи, цу тӀе да герга дуй аьлчи, шайна и гӀолехь ма-хеттинехь, цхьана дийнахь цара и дийр долуш хӀума ду. Иза къомана хаа деза, къаьсттина кегийрхой цу хӀуманах кхета а беза.